Сәлам достар, безнең менән бергә йырлы моңлы кәрәт коерга әзерһегезме? Улайһа башлайбыз! Бүген студияла егәрле дәртле кызлар һәм малайҙар. Мин Артур. Мөләйем Камила. Фатимушка Пушка. Моңлы Самира. Шәп егет Арслан. Тимур. Бүген мин һеҙҙе опера иленә сәйәхәткә саҡырам. Беренсенән әйтегеҙ әле, нимә ул опера? Театр. Дөрөҫ. Унда кешеләр һуҙып йырлайҙар. Һуҙып йырлайҙар. Унда дирижер бар. Әлбиттә, дирижер бар, тағы. Оркестр. Оркестрда бар, дөрөҫ. Матур ғына костюмчиктар кейәләр. Костюмдар бар, әйе. Театрда йырлайҙар. Тағы. Тыңлайҙар. Йырлайҙар, тыңлайҙар. Операла ошондай бинокль менән ултыралар. Бинокль менән ултыралар, дөрөҫ. Опера һүҙ, сәхнә хәрәкәте һәм музыка синтезына нигеҙләнгән музыкаль драма әҫәренең бер төрө. Кем яҙа, кем уйлап сығара был операны? Композиторҙар. Музыканы композитор яҙа, дөрөҫ, тағы. Сюжетын яҙыусы яҙа. Дөрөҫ. Операның әҙәби нигеҙе либреттола тора. Һеҙ либретто тигән һүҙҙе ишеткәнегеҙ бармы? Либретто нимәне аңлата? Ул музыкаль, драматик әҫәрҙең тексты. Шулай итеп, опера 16-нсы быуатта Италияла барлыҡҡа килә. Итальян теленән тәржемә иткәндә ул эш, хеҙмәт тигәнде аңлата. Иң беренсе опера ул Якобо Перри композиторының Оттавио Ринуччини тигән либреттоға Дафна операһы була. Башҡорт операһы нисек булған? 1930 йылда Өфөлә һәм Ҡазанда Ғазиз Әлмөхәмәтов, Василий Виноградов, Солтан Ғәбишев менән бергә яҙған опера, Мәжит Ғафури поэмаһына эшсе операһы, ул беренсе тапҡыр премьераһы булған шул йылда. 1932 йылда Ғазиз Әлмөхәмәтов инициативаһы буйынса Башҡорт опера студияһы барлыҡҡа килә. Өфөлә опера һәм балет театры бар. Башҡорт дәүләт опера һәм балет театры 1938 йылда асыла. Һеҙ үҙегеҙ ул театрда булғанығыҙ бармы? Бар. Мин Щелкунчикка барғайным. Мына башҡорт операларына килгәндә, тимәк, һеҙ ниндәй операларҙы беләһегеҙ, бәлки ишеткәнегеҙ барҙыр. Салауат Юлаев. Дөрөҫ, был опера беҙҙең театрда бара. Салауат Юлаев операһын Заһир Исмәғилев яҙған. Шаура. Шәүрә, дөрөҫ. Аҡбуҙат, ҡалай күп беләһегеҙ. Афарин. Опера иленә сәйәхәт итергә булғас, мин һеҙҙе беҙҙең Өфөләге булған театр менән генә түгел, бөтөн ер шарындағы булған бер нисә театр менән таныштырып үткем килә. Мына ҡарағыҙ әле, был беҙҙең Вена операһы тип атала. Мына ул тышҡы яҡтан ниндәй матур һәм эс яғын ҡарағыҙ әле ниндәй матур. Ҡарағыҙ яҡыныраҡ. Нью-Йоркта урынлашҡан. Беҙҙең йырсылар, Илдар Абдразаков, ишеткәнегеҙ бар бит индәйме? Ул был театрҙарҙа йырлай. Киләһе театр, ҡарағыҙ әле, был Мариинский театр тип атала, был Санкт-Петербург ҡалаһында был театр урынлашҡан. Мәскәүҙә ниндәй театр бар? Ҙур театр, Большой театр тип атала. Был театр миңә иң ныҡ оҡшаған, ул сөнки ул һыу өҫтөндә төҙөлгән тип әйтәйек, Сидней, Австралияла, Сидней опера. Ҡарағыҙ ниндәй матур. Иҫ Мин һеҙгә баяғы әйтеп үттем, опера ҡайһы илдә барлыҡҡа килә? Италия, дөрөҫ. Тимәк, был Миландағы опера Ла Скала тип атала. Бик матур. Киләһе театр был Гранд опера тип атала, был Париж, Франция. Быныһы инде Дрезден. Дрезденда урынлашҡан, был матур, ҡарағыҙ ниндәй бай. Быны һеҙ танырға тейешһегеҙ. Был беҙҙең Өфөлә урынлашҡан театр. Әйе, был беҙҙең театр. Хәҙер инде һеҙ башҡа илдәрҙең опера һәм балет театрҙарында күҙ алдына килтерә алаһығыҙ. Оҡшанымы һеҙгә? Бик оҡшаны. Иғтибар, музыкаль кәрәҙең шарттары. Беренсенән, мин һеҙгә 3 йә 5 нотаны торған көй уйнайым. Һеҙ ул көйҙө танып, дөрөҫөрәге йырҙы танып, йыры аша ҡунаҡты танырға кәрәк буласаҡ. Икенсенән, ҡунаҡ һеҙгә үҙенең йырын өйрәтә, беҙ ҡунаҡҡа үҙебеҙҙең йырҙы өйрәтәбеҙ. Шулай итеп, беҙ бер юлы 2 йыр өйрәнәсәкбеҙ. Шәп бит? Шәп. Әҙерһегеҙме? Уйнайыммы көйөн? Эйе. Бик таныш был йыр. Һеҙ белергә тейешегеҙ. Йә? Бик билдәле йыр бит һуң был.
Мин беренче нотадан танырһыгыз дип уйлагайным. Хәзер мин белдем инде ул йыр. Хәзер атамаһын эшләп утырам. Беләсәм, аш бишергәндә шул йырда йырлай. Хәзер Бәлки әйдәгез һез беләгез һуң бит был йырды. Кем йырлай уны? Был йырды бөтәһе лә йырлай дип уйлайм. Бөтәһе лә был йырды беләләр, бөтәһе лә башкаралар. Был Барма Ердә матурлык Юкка түгел. Юкка түгел дөрес. Рим Хасанов иҗат иткән йыр юкка түгел дип атала. Бернисә минуттан безнең студияга был йырды башкаручыларның береһе Рим Рахимов килә. Кунак килгәнсе, үҙебеҙҙең йырды ҡабатлап, күнегеүҙәр эшләп алайыҡ. Башта аҫҡа эйәбеҙ, эйгән ваҡытта тын алабыҙ танауҙан, тын сығарғанығыҙ ишетелмәҫкә тейеш. Һәм уны артҡа ебәрәбеҙ. Ҡарағыҙ, нисек булырға тейеш. Башта алға эйелтәбеҙ башта, шунан артҡа. Әйҙәгеҙ башланыҡ, 8 тапҡыр башланыҡ. Тын алғанығыҙ ишетелергә тейеш. Тынды ҡапыл ғына алырға кәрәк танауҙан. 6, 7, 8. Афариндар, был күнегеү бәләкәй маятник дип аталды, икенсе күнегеү ҙур маятник дип атала. Бында инде хәҙер беҙ тәнебеҙ менән алға эйелергә кәрәк буласаҡ. Алға эйелгән ваҡытта шулай уҡ танауҙан тын алабыҙ һәм ҡулдарыбыҙ беҙҙең аҫҡа үрелергә тейеш. Һәм кәүҙәбеҙҙе күтәргән ваҡытта ҡулдарыбыҙҙы менән үҙебеҙҙе ҡосаҡлаған һымаҡ итеп ошолай эшләргә кәрәк. Әйҙә, башланыҡ. Шулай уҡ шул уҡ ритмда эшләргә кәрәк. Әҙерһегеҙме? Әйҙәгеҙ. Дөрөҫ, әйе. 2 булды. 3. Артур, аңламай ҡалдыңмы? 5. 6. Башта алға эйеләң. Йәне шулай. 7. 8 булды. Күнегеүҙең аҙағына ғына аңланы шикелле. Сибәр, Сәймә һәм Сәлимә. Ҡабатлайбыҙ. Сибәр, Сәймә һәм Сәлимә. Сәй, эсәләр, өсәүләп. Сәй, эсәләр, өсәүләп. Сулпан, ситтә, сәсәй, сәсәй. Сулпан, ситтә, сәсәй, сәсәй. Сәй көтә был өсәүҙән. Сәй көтә был өсәүҙән. Нимә тураһында был? Сәй тураһында. Тағы? Дүртенсе, юҡ, Сулпан тураһында. юҡ. Юҡ, бында өсәүгенә түгел. Сулпан тураһында. Хәҙер, юҡ. Сулпан сәйескә килә, ҡыҙҙар Бер бахыр ҡыҙ тураһында. Нимәше бахыр булһын? Уға сәй ҡуймайҙар. Өсәү сәйсе ултыра, дүртенсеһендә сәй булмағандар. Ҡалдымы иҫегеҙҙә? Әйҙәгеҙ. Сәймә, Сибәр. Сибәр, Сәймә һәм Сәлимә. Сәй, эсәләр, өсәүләп. Сулпан, ситтә, сәсәй, сәсәй. Сәй көтә был өсәүҙән. Әйҙә, Фатима, һин әйтеп ҡара. Так, хәҙер. Сибәр. Сибәр, Сәймә һәм Сәлимә. Сәй, эсәләр, өсәүләп. Сулпан, ситтән, сәсәй, сәй көтә был өсәүҙән. Афарин. Бик яҡшы булды. Әйҙә, Самира, һин. Сибәр, Сәймә һәм Сәлимә. Сәй, эсәләр, өсәүләп. Сулпан, ситтә, сәсәй, сәй көтә был өсәүҙән. Афарин, бик яҡшы. Хәҙер тауышыбыҙҙы йылытайыҡ. Әҙерһегеҙме? Зиза, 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 Афариндар. Әйдәгеҙ, йыр һайлайыҡ. Ниндәй йыр өйрәтәбеҙ беҙҙең ҡунағыбыҙға? Ялҡын кәйеф.
Әйдәгез, бик матур йыр, яҙғы кәйеф. Язғы ҡояш аяуһыҙ, ҡыҙҙыра елкәләрҙе. Уйнағыш шаярғы килә, тыңлама елкәнләрҙе. Ҡояш апайылмая, ҡыҙҙар шымғына көлә. Беҙҙең иләҫ милләтлекте барыһы белә. Ҡанатлы йөрәк, осоҡҡа күңел, табандар ергә теймәй, аяҡтар еңел. Ҡанатлы йөрәк, осоҡҡа күңел, табандар ергә теймәй, аяҡтар еңел. Ҡунағыбыҙ беҙҙең йырҙы ишетеп ҡалмаһын. Сәлам, ҡыҙҙар егеттәр. Бөгөн мин һеҙгә ҡунаҡҡа килдем, муз кәрәтгә. Әйҙәгеҙ танышып китәйек. Артур. Тимур. Арслан. Камила. Сәләм. Сәлам. Мин Рим Рахимов булам. Хәлдәр нисек? Яҡшы, ҡалай матур һеҙҙә мында. Яҡты. Амила ағайным бөтә опера йырсылары тик смокинг ғына кейеп йөрөй, ә һеҙ йәштәрсә кейенеп килгәнһегеҙ. Ну, әлбиттә инде, беҙ бит ябай кешеләр. Смокинг эштә, театрда, сәхнәлә, былай. Һеҙ тауышығыҙға, тынығыҙға күнегеүҙәр эшләп килдегеҙме? Әлбиттә, мин иртән тороп, күнегеүҙәрҙе эшләп, алдатам инде. Әлбиттә, театрда спектакль алдынан, репетиция алдынан күнегеүҙәрҙе эшләйбеҙ. Әммә бөгөн һеҙҙең менән бергә эшләйбеҙ, әйҙәгеҙ. Әйҙәгеҙ бергәләп эшләйек. Ябай ғына күнегеү беҙҙең тын юлдарын асып ебәрер өсөн ҡояш тип атала, име? Был күнегеүҙәрҙе, әлбиттә, һеҙ беләһегеҙ. Арҡаны тотабыҙ, Шулаймы? ҡулдарҙы асабыҙ. Тынды алған ваҡытта ҡулдар ябыла, тынды сығарған ваҡытта ҡулдар асыла яңынан. Әйҙәгеҙ, башланыҡ. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 булды. Ә һеҙ ниндәй күнегеүҙәр эшләйһегеҙ? Башта ушулай. Мә. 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 Пә. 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 Т. Нығып кіріп қалай. Яқшы тұрып. Хәлі шылай. Хәлі шылай. Хәлі шылай. Хәлі шылай. Киреһенсә. Баштатҡа, киреһенсә. Тимәк, был йырҙың һүҙҙәре аңлашылһын өсөн. Ушулай, ушулай. Хәҙер муву. Муву. Хәҙер шулай. Муву, мову, мава, мева, мивы, мывы, мывы. Иҫегендә ҡалдымы? Был беҙҙең киҙәй Муву, тәстәнде. мава, мева, мивы, мывы, мывы. Хәҙер ҡарағыҙ. Муву, мову, мава, мева, мивы, мывы. Мово, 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 мава, меве, миви. Ҡарағыҙ. У, О, А, Ә, И, Ы. Аңлашылды. Мову, мову, мавы, Меве, меве, миви, мывы. Миви, мывы. мывы. Афарин, матур. Килеп сыҡты. Муву, мава, мивы, мева, мову, мувы. Афарин! Үҙенсә бит Муву, бутабыҙ. мова, мава, мева, мивы, мывы. Булдым, етер. Хәҙер әйҙәгеҙ, беҙ һеҙгә үҙебеҙҙең йырҙы өйрәтәбеҙ. Бына һеҙгә һүҙҙәре. Фатима, ярҙам ит. Һеҙ ятлап белмәгәнме? Бирмәм һеҙгә? Был беҙҙең бик матур шаян йыр, яҙғы кәйеф тип атала.
Канатлы йөрәк, осыҡҡа күңел, табандар ергә теймәй, аяҡтар еңел. Канатлы йөрәк, осыҡҡа күңел, табандар ергә теймәй, аяҡтар еңел. Матур, шәп йыр, вообще современный шундай. Шәп йыр, матур, миңа оҡшаны, ныҡ оҡшаны. Әйҙәгеҙ уғайһа, бергә йырлап ҡарайыҡ. Әйҙәгеҙ. Әҙерһегеҙме? Әйҙәгеҙ. Яңғы ҡояш айылып, ҡыҙҙыра елкәләрҙе, уйнағы шайырға килә, тыңламай өлкәндәрҙе. Ҡояш апай йылмая, ҡыҙҙар шымғына көлә, беҙҙең иләҫ-еләҫләрҙе барыһы лә белә. Ҡанатлы йөрәк, осоҡҡа күңел, табандар ергә теймәй, аяҡтар еңел. Ҡанатлы йөрәк, осоҡҡа күңел, табандар ергә теймәй, аяҡтар еңел. Афарин. Әйҙәгеҙ, һорауҙарығыҙ бармы? Һеҙ нисә йәштә беренсе опера йырланығыҙ? 18 йәштә. Беренсе тапҡыр сәхнәгә сыҡтым. Хорҙа. Мәктәптән һуң сәнғәт академияға индем уҡырға. 1 йыл уҡыным да, 18 йәш тулғас. Опера һәм балет театрының хор бүлегендә эш башланым. Бәләкәй саҡта кем булырға хыялына торғайнығыҙ? Мин бәләкәй саҡта брейк-данс бейенем. Ата-әсәйҙәргә әйтә торғайным. Мин брейк-дансты бер ҡасан да ташламаҫмын. Һеҙҙең хобби бармы? Хоббиға ваҡыт етмәй. Өйгә ҡайтҡас 2 балам бар, 2 улым бар. Юҡ, хобби мин яратам хоккей ҡарарға. Уйнарға түгел, ҡарарға. Ҡарарға ғына. Балаларығыҙҙы опера йырсылары иткеҙ килер инеме? Уларҙың хыялдары булһындар. Яратһалар, йырлаһалар, булһындар. Һеҙ кемгә уҡынығыҙ? Башта мин индем беҙҙең профессор Милеша Галина Муртазинала уҡыным. Аҙаҡ Башҡортостандың атҡаҙан артисты Татьяна Султанова Мамедова тамамланым академия. Һеҙ берәй инструментта уйнайһығыҙмы? Әҙерәк кенә беләм инде уйнарға. Ҡурайҙа һыҙҙырға беләм. Фортепианола әҙерәк. Бына һеҙ нисек һеҙгә брейк-данс түгел, опера оҡшағанын аңланығыҙ? Миңә әле лә брейк-данс оҡшай ул. Һеҙ нисектер операға күскәнме? Әйе, мин уҡығанда беренсе арияларҙы биргәндә мин аңламай тора инем. Аҙаҡ ишетеп, йырлап, уны уже миңә оҡшай башланы. Һәм дә хорҙа, театрда эшләгәндә мин ярата торғайным оркестрды тыңларға. Шул хәтле матур, яңғырай торғайны. Әле лә инде. Теге саҡта миңә уш китеп шулай ултыра торғайным. Контрабастар, шулай матур итеп, бас бирә торғайнылар. Оҡшаны миңә. Шуның өсөн минең юлым операла булды. Һеҙҙең кумирҙарығыҙ бармы? Әйе, бар. Минең кумирҙар Аскар менән Илдар Абдразаковты беләгеҙҙер? Беләм. Беҙҙең иң шәп, иң бөйөк йырсылар, бастар. Бөтөн илдә йырлайҙар улар. Шуға улар минең кумирҙар. Һеҙҙең күрәүсә миндә шулай театрҙар бар, һәм һеҙгә әйтергә Һеҙ уларҙы айыраһығыҙмы? Бына, мәҫәлән, бына ошо. Ниндәй Ниндәй театр ул? Ҡайҙа ул? Был Туймазының театры түгел. Афарин киләһе. Дөрөҫ булдым әле. Киләһе был ниндәй? Бында мин булдым. Был Астана опера тигән
театры, Казахстан. Был Дрезден шикелле. Дрезден. Дөрес. Әйе. Бына ошо. Бындала булдым мин, был безнең зур театры Мәскәүдәге. Шунда без Дон Кихот спектакльдә куйдык. О. Был. Был Санкт-Петербург, Мариинский театр. Афарин. Мына операны йырларга кыйын бит. Шу унда күп тын кирәк. Һез көндә тынга Күнегүдә эшләйбез. Эшләйбез инде, эшләйбез. Күбрәк йырлайбыз, күбрәк распев эшләйбез. Шулай. Операны йырлай. Әлбиттә юк. Мин Рим Хәсәнов композиторның йырларын йырлайм. Тагын үзебезнең йырлар, минең йырлар бар. Мин язган түгел, миңа язылган композиторлар. Бик яратам эстрадалы йырларга. Һезнең иң яраткан йырыгыз бармы? Әлбиттә бар. Иң яраткан йырым һуң түгелдер. Рим Хәсәновтың йыры, Радик Гареевтың репертуарынан. Алыстардан йондыз эзләй ярһыу яшьлек, Ердә һүнмәс уттар барын һиҙмәйенсә. Беләгеҙме? Хәҙер беләбеҙ. Афарин. Рәхмәт. Һорауҙарығыҙ бөттөмө? Әйе. Улайһа, хәҙер һеҙҙең Сират беҙгә йырҙы өйрәтергә. Әйҙәгеҙ йырлайыҡ. Рим Хәсәнов ижад иткән йыр юҡҡа түгелдер. Ҡайҙа барма ерҙә матурлыҡтар, беҙ шул ерҙә тыуып үҫкәндәр. Беҙгә ҡәҙәр ҙә бит ергә күпме киреп киткәндәр. Һәр кемгә лә бирелмәгәндер ул, йәштәр күкрәүҙәргә тиң ғүмер. Был донъяға беҙ килгәнбеҙ икән, юҡҡа түгелдер. Был донъяға беҙ килгәнбеҙ икән, юҡҡа түгелдер. Был донъяға беҙ килгәнбеҙ икән, юҡҡа түгелдер. Мана шуның өсөн күнегеүҙәр эшләргә кәрәк. Афарин Тилмур, инде ҡалышмайың. Миңә ҡалышмайың. Уйнағыш аяғы килә, тыңламай ергәнләрҙе. Ҡояш апайым-ая, ҡыҙҙар шымғыны көлә. Беҙҙең иләт-миләтлекте барыһы белә. Ҡанатлы йөрәк, осоҡҡа күңел, табандар ергә теймәй, аяҡтар еңел. Ҡанатлы йөрәк, осоҡҡа күңел, табандар ергә теймәй, аяҡтар еңел. Ҡайҙа барма ерҙә матурлыҡтар, беҙ шул ерҙә тыуып үҫкәндәр. Беҙгә ҡәҙәр ҙә бит ергә күпме килеп киткән.
Безгелә бирелмәгәндер ул, яшьтән күкрәүләргә тиң гомер. Был дөньяга бит килгән бер икән, юкка түгелдер. Был дөньяга бит килгән бер икән, юкка түгелдер. Был дөньяга бит килгән бер икән, юкка түгелдер. Кадерле дуслар, без бүген музыкаль кәрәдә 2 йыр кәрәд койдык. Охшанымы һезгә? Шатланып, куанып, йырлап яшәгез. Һау булыгыз, осрашканга тиклем. Мине лә көтегез. Бер, ике, үз тамар. Tamam.